Gampang. Limo. Terkesima. Terpas ini. Ini kurang satu. Kurang kotaknya kurang satu. Ya toh, kalau kurangan kotak mah gampang, dia aja bikinnya sendiri. Enggak usah dibantu, ini gampang nih, Pak. Udah. Aduh. Terkesima. Pas nih. Terkesima. Pas. Ah, 1, 2, 3, 4, 5. Pas. Ini pas terkesima. Terkesima, terkesima. Ini keyboard gua nih, bongkar nih, dandanin. Emang kemarin kenapa itu, Pak? Kemarin pada ngopi, rekelan baik, tumpahan kopi nih. Oh, itu mesinnya itu. Mati, iya, makanya bongkar. Itu kobong kebakar, makanya kena kopi. Ya, ini bagaimana? Buka dulu dah. Ya, entar dulu dah. Tanggung nih dikit lagi nih. Ah. Pak, ini seandainya ini saya penuh nih full pertanyaan tak jawab semua. Hadiahnya Bang Magicom. Magicom sih Magicom, tapi ini bagaimana ini mainan gua keyboard? Ntar dulu, Pak, ntar dulu, ini tinggal dikit lagi nih selesai nih. Sepatu mau senior lo. Iya, ntar lagi tak bantuin itu. Di pandes sih dah, punya trekelan baik. Tumpahan ini speakernya nggak hidup kali mau tok. Ini sempal ngapa tuh ini satu tok? Saya nggak tahu, Pak. Ini tuh, waduh patah kali mana tok. Ada speakernya siram kopi. Bisa gagal gini main kayak anu RO. Lagian, urgent buat bantalan kalau tidur. Iya, mau buat tidur emang buat bantal. Taruh mah di meja atau di kursi. Yang saking sayang habis latihan buat tidur aja udah. Udah ini dulu bongkar ini kok nih, biar cepet selesai ini. Ntar dulu nih tinggal dikit banget nih. Nih Ah. dikit banget nih pertanyaan menurun 3 kotak nih, Pak. Payah banget lah junior suruh-suruhnya. Ntar dulu, Pak, ini tanggung nih dikit banget nih. Misalnya hadiahnya Magicom loh ini. Barang berharga loh buat saya loh, Pak, ini, Pak. Itu pertanyaan apa sih emangnya? Eleh eleh, gaya bantuin. Iki pertanyaannya angel loh, Pak, ini, Pak. Pertanyaannya apa? Nih dengerin ya, pertanyaannya ya. Berlari antara Safa sama Marwah cuma 3 kotak menurun. Udah itu mah. Apa jawabannya, Pak? Mudah itu mah tok. Iya, apa jawabannya? Sa'i. Sa'i. Iya. Loh, bener loh, Pak. Ya, iya. SAI kan? Iya. Iki bener ki SAI. Iya, iya, itu kisah perjalanan haji itu. Iya, pertanyaannya juga gitu dalam ibadah haji. Ya, emang itu. Oh, SAI. Ya. Emang jago nih senior saya. Emang bener, Pak, jawabannya SAI. Oh, iya toh. Dulu kan gue di SD mah agama gue 9. Oh, mantap itu. Iya, gue paling sayang sama guru. Iya, coba apa lagi pertanyaannya? Ini. Bantuin kalau gue bisa. Iya, ini ada lagi nih satu nih. Ibu kota negara Turki, 6 kota. Bisa berapa? Berapa kotak itu? 6, 6 kotak. Apa Swiss ya, Pak ya? Pak, ini Swiss. Turki ke Swiss udah jauh amat, lain daerah itu mah. Ntar dulu. Swiss. Apa Kuwait ya, Pak ini? Jawabannya ya. Wah, Kuwait itu mah udah lain negara, makin jauh loh. Tahu kan nggak bisa TTS, bisa TTS loh, gabut banget. Yang namanya orang belajar sinau, biar pinter. Ini terus jawabannya apa ini, Pak? 6 Itu. kotak. Iya. Ankara, ibu kotanya. Ankara. Loh, pasti, Pak. Ya, iya toh. Pasti ini negara ibu kota negara Turki Ankara berarti ya? Iya. Wah, bener-bener senior luar biasa pokoknya. Ora rugi aku di senior bapak ini. Siapa dulu? Mantap nih, Pak. Ini tinggal dikit lagi, Pak. Kelar nih, udah. Udah apa ini bongkar anu gue ini, gue kan kagak ngerti. Ntar dulu, Pak, ini dikit lagi nih. Soalnya apa ini? Magicom, hadiah utama itu Magicom, Pak. Kita kan bongkar ini nungguin. Ntar dulu masih ada pertanyaan lagi nih. Agak susah ini, ini agak susah ini. Pertanyaannya apa? Kurma yang paling bagus coba. Kurma yang paling bagus. Iya. Begitu aja kelamaan mikirnya lo. Ya, makanya yang namanya orang belajar biar ngerti, tambah wawasan, Pak. Ini kurma yang paling bagus apa ini? Yang paling bagus? Iya. Paling bagus ajwa. Ajwa. Duh, Iya. Masya Allah. Cocok, Pak. Ajwa empat kotak ini. Pertanyaan menurun. Berarti kurma yang paling bagus ajwa ya? Ajwa banyak nih korma, tapi ini paling bagus ajwa. Hebat memang bener-bener nih senior saya ini. Ora nyongko aku, Pak. Bapak jebule pinter. Ya ini mah banyak yang dibantuin, magicomnya bagi dua dah. Ya jangan, Pak. Masuk magicom dibagi dua. Lantar ya rusak. Bahkan gini, nanti saya bantuin bongkar keyboard nanti, Pak. Iya dah. Nih, ada pertanyaan lagi nih. Apa Tujuh tuh? kotak, tapi susah ini. Nama Pak RT di samping piramida di Mesir. Coba siapa itu, Pak? Kagak tahu deh itu mah. Gila gua. Ini pertanyaannya kayak gini nih, tuh. Tuh. Nama Pak RT yang rumahnya di samping piramida Mesir. Waduh, kagak bisa kata gua. Emang siapa yang udah nyampe ke Mesir? Udah ini aja Bogor anu kuning mainan gua. Ya udah wes, tak bongkar deh. Aduh. Beres sih gitu. Bismillah. Wis dadi iki. Bapak iki seneng iki mesti. Wis, paling tinggal nunggu ketoprak, madang. Mantap iki suaranya. Beres sih san. Aku bisa na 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 na. Ah, iki kuncinya digoleki sih iki. Ya, yang ketopraknya nggak dagang kok. Lah, nggak dagang. Iya dari kemarin katanya itu libur. Nah, ini keyboardnya udah paten, suaranya udah jadi kok nih. Tuh, Iya, bagus itu. tuh udah. Semuanya udah fungsi dengan normal nih, Pak. Tuh, Udah ntar nungguin tukang itu aja lewat. apa? Tukang bakso, Bangki. Tapi kesini nggak itu? Sini pasti dia lewat. Ya udah nih, keyboardnya udah jadi nih. Hebat bapak lo. Tuh, udah mantep nih suaranya. Mau dicoba? Bentar aja. Nah, coba deh itu. Coba dicek dulu, Pak, ini, Pak, suaranya, Pak. Ini udah semuanya udah fungsi dengan normal sebagus, Pak. Udah sip pokoknya itu. Coba, teng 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 itu. Tuh, tuh. Wah iya bagus kok. Mantep kan? Ya, iya deh. Kok. Tuh. Ketoprak gagal. Gagal main ketoprak ini. Ye, bagus kan? Bagus kok. Seneng tuh main Iya. kucingnya. Makanya jangan buat bantal. Iya tok, sini deh tok. Iya, Pak. Sekarang lu masih handek Gi. Ambil pupuk. Iya lu aja berdua gitu. Nggak, Bapak di sini ngapain? Ini gua konsen ini nih. Oh, Lu kan junior. oh, ya. Ya udah saya berangkat aja lah. Iya. Ya senior, ya senior. Dikit senior, dikit senior. Assalamualaikum, Kang Teon. Sepi sekali ya. Pada kemana ini? Assalamualaikum, Kang Teon. Aduh, tas yang kecil ketinggalan di Grab ya. Mana ada dompetnya. Mudah-mudahan saja supirnya jujur mulangin dia. Tehnya singkong. Aduh, belum minta. Kang Teor, saya teh minta singkongnya ya satu. Tidak ada jawaban. Biarkan saja. Kang Teor mah orangnya baik dia mah. Mana sakit. Untung tadi pagi saya teh sudah makan nasi goreng sarapannya. Duh, seret. Luh, Kang Teor. Saya teh makan singkong seret, Kang Teor. Saya bagi airnya satu ya. Ambil, ya. Semoga Kang Teor Gampang rezekinya ya. Euleuh, euleuh. Nangka siapa ya? Waduh, mantap ieu mah. Kang Teor, singkongnya saya tukar dengan nangka ya. Ini sangat menggoda nangkanya. Aduh. Aduh, manis pisan euy. Ampun. Sepatu teh sampai dobrak begini. Tahu-tahu udah mau dobrak mah tadi saya pakai yang satu saja. Mana besar sekali dobraknya. Dua-duanya juga. Biarkan saja dah, saya pakai dulu. Nanti sampai rumah saya buang. Saya ikat saja. Saya akalin. Rapih tuh. Waduh, ada Om Rock and Roll, Sebelah kiri gimana? Sebelah kanan, oke? Kebeneran ini mah saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wan Mahmud yang punya travel. Iya, aduh. Mantap sekali, ganteng sekali. Saya teh sudah hafal. Hafal apanya? Kebetulan pisan ini mah ketemu langsung vokalisnya. Iya. Lihat nih Om. Saya teh sudah hafal. Mau ngapain? Ya, pokoknya lihat saja. Lihat senyum manismu di atas bibir bergincu. Oh alah ya Allah, itu apa? Ribet, eh. Mau ngapain, Pak? Tenang, tenang, saya ribet nih. Pak perlu baju saya ini kan, saya ikat dulu. Saya ribet sama ini gamis saya. Iya, iya. Ikat dulu karena baju gamis saya ribet. Saya sampai beli kaset VCD-nya, lagu Sekap. Oh, apa ngapalin? Apa perlu saya pindah ke sana, Om? Terserah, Bang. Saya Pindah ya, Om. juga bingung ngapain pakai joget-joget kayak gitu. Lihat deh, Om ya. Lihat senyum di Aduh, ngapain Wan kayak gitu ya ampun. Mantep kan, Om? Mantep kan, Om? Ya dah, terserah dah. Ampun. Ini sepatu teh jebol kieu, mandi di depan artisnya. Saya buang saja dah. Ah. Ngapa sepatunya dibuang? Sudah rusak, Om, jebol. Kesel saya sepatu tuh. Saya lagi bikin totalitas. Lihat nih, Om. Aduh. Ya Allah. Sampai kapan kau? Ini Om lihat kakinya ya, Om ya. Ya. Entah sampai kapan kau. Nih, Om, muter Om, Om tuh Om. Tuh, Om. Mantap itu, Wan. Hebat kan, Om? Mantap dah. Sampai saya beli VCD-nya. Nih Om, begini Om nih. Ini ada pohonan. Kita manfaatkan. Begini Om. A I U E, A I U E. Nah, ini kita bikin sosialitas Om. Pokoknya tenang aja dah, Om. Na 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 na. Pokoknya saya sama Kang Rongsep mau dipasang bagaimana juga, siap saja Om. Sampai saya ingat Om, yang ini Om, begini Om, metal, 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 metal. Itu kan ya Om? Wan, Wan, duduk sini. Oh iya. Panas-panas, capek. Waduh, Om, pokoknya kita sukses. Ya Om ya. Iya dah. Capek, ada air. Pulang. Wan. Iya, Kong. Aduh. Ya, Bang. Duduk, Bang. Ini kantor sepi amat, Bang. Pada kemana? Itu dia yang lawan. Oh, Emping meninggal. Emping. Ya. Emping yang mana? Emping di Pondok Labu. Oh, temannya Kang Teon. Iya. Terus waktu mau saya antek ada yang beli pupuk lah. Oh. Kong, saya berdua teh lagi membahas bikin video klip buat si Gimin. Engkong ikut kan? Oh, yang itu video klip itu ya? Iya. Yang lagu lu ya, Min? Iya. Itu kan di situ ada Kang Teor, ada Kang Rungsep. Iya. Itu nanti sampai-sampai saya sampai beli VCD-nya. Om Rock and Roll, tahu kan tuh lagu band itu yang ska-ska itu? Ya, saya tahu. Yang kayak tadi, Om. Bagaimana tuh kira-kiranya, Om? Tenang aja sih, Om mah. Nanti saya orang totalitas mah beres dah, Om. Sebetulnya teh ada lagi, Om. Saya punya joget, jogetnya joget supi, muter-muter gitu. Kata Kang Bongsep, nanti takut tidak pas sama musiknya Gimin Rock and Roll. Oh, gitu. Iya. Ya sudahlah, ska saja saya mah. Saya ngikutin Kang Rungsep. Engkau nanti pakai joget apa, Kong? Waduh, ini bikin apa lagi, Min? Itu apa lagi? Itu, Pak. Klip yang kemarin. Ya itu mah udah, Wan. Sudah. Udah 3 minggu yang lalu. Aduh, Kang Rungsep ikut? Enggak, dia juga enggak. Gimana? Ya udah 3 minggu yang lalu. Kang Rusem kagak ikut. Man Mahmud apa lagi? Makanya, Wan, apa-apa nanya dulu. Ketinggalan dong saya. Iya, tadi tak kira mau nunjukin apa. Kan joget-joget dewek kayak begitu. Iya. Beneran, Om? Sudah bikin video klipnya? Ya udah, 3 minggu yang lalu. Aduh, Kang Rungsep juga tidak ikut. Kagak, dia ditelepon mah susah. Pulang ke kampung. Iya. Jadi kapan bikin lagi? Aduh, Pan, saya belum ada rencana ini. Saya baru itu rancang jadwal show. Oh. Rencana sama ke Palembang. Waduh, jauh pisan ya, Om. Iya, tapi kan ada perencanaan itu, Wan. Kalau direncanakan enak nanti. Ya, betul. Tinggal saya jalan, tek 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 tek, nge-show di sana gajian kan gitu. Iya. Palembang, Min. Iya, 3 hari lagi. Banyak kok, Min. Ya, baru hafal satu lagu aja kok mau ikut. Nah, satu lagu puter-puter, Min. Kagak, ntar malah kacau show saya, sono. Eh, show saya itu kemana, Pak? Di pinggir jembatan Ampera itu. Oh, itu mah gue mau ikut. Makanya di situ katanya empek-empeknya mantap di sono. Pemandangannya indah. Dekat sungai yang gede itu, Pak. Ah, iya, kalau gitu mau diajak dulu. Tiket pesawat udah kebeli. Baju tinggal ngemas. Connect sama si Mansur. Sur, berangkat ke Palembang. Kita langsung pergi ke kota Pempek. Tuh, Pelit lu. Lain kali kapan-kapan Pak tak ajak. Eh, kita tak kirimi fotonya aja ke sana. Om, bener nggak bikin lagi video klip? Saya belum ada rencana, Pak. Oh, iya. Ya sudahlah kalau begitu. Saya mau pamit dulu. Mau pamit? Iya, saya mau pulang dulu. Masih siang kok. Aduh, saya takut ada tamu nanti. Ya udah, Bang. Ah. Yang sabar ya, Bang ya. Oh iya, nanti kalau ada, ajak saya. Ya, insya Allah. Oke. Oh iya, saya lupa. Apa, Wan? Itu sepatu saya mau bawa lagi. Eh, tadi kan udah dibuang. Ya, siapa tahu nanti di sol bisa lagi. Iya dah. Ayo, Om. Ya. Om. Ya. Assalamualaikum. Salah. Hati-hati. Ya. Pakai jatuh. Bos, Toh. Mikirin apa sih, Bos? Bos sampai kayak gitu. Iya, toh, gue lagi mikirin kok emping ini dia ninggal juga. Ya, gua kagak jadi dah gua bikin perumahan tuh. Eh iya, itu lu kangkung belum disuruh udah dicabut aja. Disuruh bapak sore ini, suruh nganterin bayem. Soalnya ntar malam bapak mau ke tempatnya Narse. Itu bang, tahu nggak? Bapak mau ke sono mau bawa organ. Tuh. Duh, aduh. Pakai ada lagunya. Emang ke rumah cewek aja segala bawa kangkung, bawa bayem, bawa paya. Sekalian aja lu bawa nangka yang sebelah. Nggak apa-apa, Bang. Sekali-kali menyenangi hati karyawan. Ya, emang tuh dia ya pacaran sama tukang ketoprak? Kagak, dia mau resep doang liatinnya, Bang. Tuh, keyboard juga udah saya bongkar. Karena udah bunyi keyboardnya, Bang. Emang lu udah apa lagunya? Baru satu lagu katanya. Ya, laguan. Katanya mau diputer-puter. Baru satu lagu aja pakai bergaya. Emang pomping sakit apa, Bang? Kagak sakit lagi dia mah, emang udah tua toh. Oh. Rencananya mah kan tanah ini gua mau bikin Rumah real nih, rumahan. Ya habis kalau dia udah kagak. Ya habis itu mau dibikin rumah dari mana gua duitnya? Ya mendingan kita tanin aja dah, Tok. Udah, tenang, Bang. Marwoto mah siap membantu. Lu kerja biar bener di sini ya, Tok ya. Sama bapak tuh pada tuh. Ya. Biar betah. Ya, Bang. Jangan bikin gua pusing. Ya, Bang. Gua lagi nyari ide nih. Apa? Apa ya terobosannya ya buat masa depan ini. Eh, Tok, si Boim kesini nggak? Kagak hari ini mah. Kagak. Kagak ada yang datang ke sini, Bang. Tok, besok mending kita ganti terpal ini aja nih, Tok. Iya, Bang, siap. Kita buka, kita ganti yang baru. Tenang, siap, Bang. Apa kita taruhin bibit buaya aja ya, Tok? Bah, buaya dipiara. Ya, nama juga orang nyari ide. Siapa tahu terobosan-terobosan. Gini loh, Bang. Iya. Ini ada satu pertanyaan nih mendatar. Nama Pak RT di samping piramida Mesir siapa, Bang, kira-kira ya? Ya, lu, kawan gua lagi pusing. Kasih pertanyaan. Emang siapa yang pernah ke Mesir? Oh, nggak tahu juga ya, Bang. Tahu. Soalnya ini Magicom, Bang, ini, Bang, hadiah utama. Ya Magicom sih Magicom. Setahu gua Mesir kagak ada RT RW. Ini tujuh kotak ini. Nama RT di samping Pak piramida Mesir. RT Cahyo kali. RT Cahyo. Kali. Tapi pas, Bang, ini, Bang, RT Cahyo tujuh huruf. Tujuh huruf. Pas Berarti sama kotaknya. Pas. Ya udah sikat aja, Min. Berarti depannya tulis RT gitu ya? Lah iya. Cahyo. Pas, Bang, ini. Wah, Pas itu. Iya, Bang, tujuh kotak, Bang. Ini berarti RT-nya dicatat, Bang, ditulis. Iya. Kalau emang udah pas, sikat aja udah. Ya bentar, Bang. RT Cahyo. Pas, Bang, kotaknya, Bang. Iya, biar katanya nggak muat juga muat-muatin aja di kotak sama lo. Oh, sekarang saya tahu, Bang. Nama Pak RT yang rumahnya di samping piramida Mesir, RT Cahyo. Iya. Magicom bagi dua. Huh.